Team Pantera. Es hora de recordar buenos y viejos momentos que pasamos jugando en Free Fire, pues con el tiempo ya no es igual. Y recordemos también esos amigos con los que inicié pero que hace tiempo no juegan más. Es hora de recordar el viejo Free Fire. Aún recuerdo aquellos tiempos cuando en Free no habían hacks. Team Pantera. Todo siempre era alegría a la hora de jugar. Recordemos esos tiempos, viejos que no volverán. Cuando revelaban cartas con la intención de ganar estrellas, es momento de pensar.